Pura Dang Kahyangan Mertasari ring Mertasari, Leluan Timur, Jembrana, kawangun sinarengan sareng kawéntenan Désa Mertasari, daweg tanggal 27 Désémber, warsa 1957. Sakadi ring palebahan pura, wewidangan désa taler kaepah dados tetiga sané kabaos Tri Mandalaning Désa. Pura Dang Kahyangan Mertasari. Tri Mandalaning Désa minakadinipun utama mandala sané kabuatang pinaka palemahan pura ring sisi kaja kangin, madya mandala pinaka genah jenek krama sané wénten ring madya, saha nista mandala magenah ring sisi kauh, saha sisi kelod wantah pinaka sétra wiadin wewidangan pertanian. Ring pangawitipun, wewangunan palinggih ring pura irika wantah kasungsung krama subak Mertasari sané taler pinaka krama désa. Mapaiketan sareng sejarah pura sané dumun kaselehin Ida sané sampun lebar, Ida Pedanda Gedé Sunu saking Griya Megati, Batu Agung, Jembrana, kasarengin seseleh Parisada Hindu Dharma Indonesia Bali saha pamikolih pasamuan ring Campuhan Ubud Gianyar, pura puniki ngranjing pinaka Dang Kahyangan. Saking warsa 1986 kantos 1994, fisik pura kabecikang maundagan antuk tuntunan Ida Pedanda Istri Griya Ketugtug PHDI Kabupaten Jembrana saha almarhum Jero Mangku Nengah Metra sané ngayah saking warsa 1965. Sané mangkin ring utama mandala wénten makudang palinggih wiadin wewangunan, minakadinipun palinggih Taksu, palinggih Meru Tumpang Kalih Ulun Danu, Padmasana, palinggih Déwa Ayu Manik Galuh, palinggih Meru Tumpang Tiga, palinggih Anglurah. Ring madya wénten palinggih papelik. Ring palemahan utama mandala wénten Balé Banten, Balé Gita, Balé Piasan, Gedong Busana saha Balé Pancaresi. Ring madya mandala wénten wewangunan anyar minakadinipun Balé Kulkul sané wau pangurugan saha pangerasan tanah. Pangrencanaipun wénten petang wewangunan sané jagi katangiang, minakadinipun Balé Pasandekan, Balé Gong, Pasraman Pamangku, saha Pawaregan Suci. Ring nista mandala taler wau madaging wantilan saha toilet. Ring palemahan puniki taler karencanayang jagi kaanggén genah parkir. Ketua Yayasan Dang Kahyangan Mertasari Ida Bagus Made Wisnu maosang, sané mangkin pawangunan Pura Dang Kahyangan Mertasari wau ring utama mandala. Prabéa pawangunan sané sampun katelasang kantos 2 miliar. Petang wewangunan sané durung kawangun sangkaning kapialangin ring prabéaipun. Sangkaning punika yayasan ngaptiang mangda krama Hindu prasida ngaturang punia malarapan antuk rekening BRI 469801014595535 atas nama Yayasan Dang Kahyangan Mertasari. Yayasan ngaptiang mangda pawangunan puniki prasida puput ring warsa 2010. Surya Dharma, Biro Bali Post Jembrana nguning.